amaservice dusanzwe dufise hano muri King's Travel Agency n'amaservice menshi notamment kwitaho umukiriya niyo ndavuga niyo hangiro y'ibikorwa byacu dufise kwitwara ku mukiriya mu bintu byose abafiseho programme ziwe cyo kintu ca mbere twitwararika umunezero w'umukiriya wacu niyo service ya mbere twa dufise ikintu ca kabiri naco tukurondera itiki zimbutse cyane abantu bashobora kuba bashaka gukora babuze akazi donc turabafasha yo bwose mu kubaronderera mu bihugu bigiye bitandukanye notamment nka Dubai hariho n'iyindi service dusanzwe dukora kubijanye dukorana n'ama-entreprise agiye atandukanye cyane gose turabafasha muri ubwo buryo gukora ama voyage gukora ama-entreprise usanga n'iki kibazo tuba dufise hano mu Burundi c'amadora ataboneka n'ingoga turabafasha mu ma-entreprise agiye atwitura yose hama tukabahereza amatike hama bakaturiha mu nyuma ako niko kabijya twe dufise nitwirukanga nyuma y'ama-entreprise agiye atandukanye ngurumva ngo turihoya turagira ico cizere nkuko nabibwiye kare entreprise yayo yose tugirana amasezerano kavuga tuti muzoturiha après 15 jours canke 10 jours gutyo Yes, bakunzi ba Rimwe TV reka ndabaye ikaze mwenda bashimwe mu gwese mukomeje kudukurikira waba hano mu gihugu cacu ciza c'u Burundi waba uri muri diaspora ndabwiye ngo big up son and don't give up. Yes, gihe cyose ndiko ndakora ikiganiro ndakubwira kudacika intege. Gucika intege ni intambwe imwe isubira inyuma bigatuma umuntu adashika kwihangira y'ivyo yihaya. No munsi rero nkuko mubibona mbere yuko ngira bindi byose mvuga kutaragira subscribe kuri Rimwe TV yigire kugira ngo uzoze urabona ama notification uzozwe uwa mbere mu kubona ibiganiro bikurikira yandi ngama mubizi ko ntari jenyene ni umukobwa wanyu minyono uno munsi nkuko mubibona nagendeye ahantu heza tuvuze heza twe dukomana mu mashi tuvuge ati ni heza vraiment twagendeye agence Muragendera mu agence mbwo no munsi navuze ati vraiment wow ni heza cyane hasa neza bakirana neza hari abantu hari hano ushika ukavuga ati ego rero imbere yanje hari umuvite twashatse kuganira kugira ngo tubwire ibyiza bya King's Travel Agency karibu cyane karibu cyane muri King's Travel Agency turabaha ikaze mwese cyane abariko baradukurikirana ku mbuga zitandukanye aho bari hose turabaramukije amazina yanje nitwa Irangudagijoe karibu cyane muri King's Travel Agency ahantu hasa neza murakoze kabisa antiko umuntu ari hano ari kugenda ugasanga bakubwiye ama service bakora ukagira n'amakenga magaje ngishika navuze ati nta n'amakenga no kurirwa ndagira nakirenga yego twaje kugira ngo tuganire abantu benshi na cyane ko twagereje sama hari abantu no munsi twabivuze ko turi muri agence bien sûr King's Travel Agency ni agence ikora ama service yayo kuko tumaze kumenyera ari ama agence asigaye akora ibintu byinshi mugabo en general hariho imwe usanga ifite kwikora haba kuruhika abantu gasanga baruhika abantu ngana urumva bikaba bitandukanye hakaba harimo ama service menshi naye ama service ya agence yayo murakoze cyane kuri ico kibazo ama service dusanzwe dufise hano muri King's Travel Agency n'ama service menshi notamment kwitaho umukiriya niyo ndavuga niyo hangiro y'ibikorwa byacu dufise kwitwara ku mukiriya mu bintu byose abafiseho programme ziwe cyo kintu ca mbere twitwararika umunezero w'umukiriya wacu niyo service ya mbere twa dufise ikintu ca kabiri naco tukurondera itiki zimbutse cyane itiki zimbutse naho tuvuga ko turi muri sama ibiciro biba biri hejuru cyane ariko turagerageza gusatisfeza umukiriya wacu service ikomeye cyane twaba dufise iruta ayandi amagence ni menshi hano ni novuga ko yuko twitaho umukiriya
mu buryo bwose kuko umukiriya ashobora kuba si bose bamenyereye ingendo z'indege hari umuntu ashobora kuza atazi na kimwe ariko yifuza kuvoyaje ariko twebwe turamufasha mu bintu byose kuva ku ntango gushika yaje service iri kiraza muri iyi minsi ya vuba abantu bashobora kuba bashaka gukora babuze akazi donc turabafasha mu buryo bwose mu kubaronderera mu bihugu bigiye bitandukanye notamment nka Dubai gusa turabarondera ubuzi hariya Dubai hama bakava hano bafise akazi kandi ibintu vyizewe cane ibintu vyizewe si ibintu vyo kuvuga kurondeza vyizewe cane gose hari ikintu gikomeye cyane muvuze ko mwitaho abantu mu buryo bwose kandi birumvikana je naravyumvise maze kumva amaservice yanyu c'est pas la première fois ndayumvise numvise ko akarusho atari ku mukiriya ahubwo no kuzanya umukiriya haba arimo akarusho cyane gose kuri twebwe dufite umutima wagutse tuba dushaka kwijyanye bino bintu dusanzwe dukora tuba dushaka ko yuko n'umuntu nawe aruranirwa mu buzima bwiwe rega musanga mutanga akazi ku bantu benshi cyane gose dutanga akazi dushaka ko abarundi baguma bicaye gutyo atakintu bariko barunguka natwe twebwe twese hamwe turafise uwo mutima wo gufasha iciza cacu no kuzanya umukiriya wese habuzanye batanu habuzanye umwe akarusha aronka ni 70,000 amafaranga y'amarundi ku mukiriya umwe ariko ku mukiriya umwe ibaze rero azanye batanu ibadazanye ca duharura kuri umwe wese urumva 100,000 angahe abarungutse rero niko karusho kacu turafise uwo mutima wo kwama tugira ama promotion gutyo kenshi cane gose ugasanga umuntu araronse nako gafuko nyene kanafadika du coup umuntu ariko aravyumva ashaka kuvuga ati mbega iyo muriko marasa ibikorwa byanyu hari abantu baba bavuga bati surtout ikintu cyo genda gukora Dubai tumaze igihe tubona abantu benshi bariko baragenda bashikayo ugasanga hari bariko baridoga je nari nzi ko bimeze uku nuku muri contrat bampaye mbega murasinyira contrat n'abantu mukavuga muti twebwe contrat tuguhaye irakugarantisa ko nibitagenda uku nuku twabivuganye tuzokora ibi nibi mu byo mugarantisa umukiriya n'ibyo biri yego cyane byose biba birimwo urumva umukiriya hari igihe abantu benshi kubera abenshi bakora izo service nk'izo n'abantu usanga bibwa cyane umuntu aratanze amafaranga ugasanga à la fin birahindutse ugasanga y'amafaranga yatanze ntabwo yagarutse ariko twebwe turakora ibishoboka byose kugira ngo amafaranga ayasubitswe naho bitigera byanga naho biranga murabitegekanya kamere cyane gose uko umukiriya tumufata nk'umwana nk'uko izina ryacu ni king king dufata neza umukiriya wacu nk'umwami by'ukuri kuko umuntu wese turaba ngo uyu canke uriya turaba umuntu wese uko aje tukamufata nk'umwami by'ukuri abantu twita kenshi aba diaspora kandi niko baba bari bien sûr kenshi baba bashaka umuntu abiteho nimba bashikiye muri maison de passage iyo maison de passage ibiteho ibamenyera ama service ngaha hari ama service yuko nimba umuntu yatoye itike ngaha akavuga ati natoye itike muri Kings avuga ati ndakeneye par exemple ko muza kuntora mukansubiza inyuma hageze ngo iravuga kubyo mwisharge ivyo bikorwa mbega muri iyo tike mu mwabisizemo canke muvugana ku ruhande ako nakabirya kiwacu voilà novuga ati turitaho nivyo nyina gusobanuriye kare twitaho umukiriya mu buryo bwose hari igihe nk'umukiriya atabazi mbega amasaha gufatiraho indege ni sangapi akamusobanurira binabaye ngombwa umuntu akanamushikana kuri airport kuko niko kabirya kacu kabisa kuko n'igihe babizi ibintu vy'indege bindagurika ku mwanya turamumenyesha umukiriya ati ko indege yahinduye amasaha canke indege iza guhaguruka nk'aya masaha mugihe ari kure tukaza tukamudeplasa tukamushikana kuri airport twebwe tuba dufise access yo kwinjira indani haya muri airport hama
tukabona ko umukiriya vraiment atunganyije muri mu buryo bwose si tike gusa hariyo n'ibindi bintu biherekeza itike ni ivyo y'amaserivisi ku muhanda juste ku mudeplacer gushika kuri airport ivyo bintu byose umuntu akabimufashamo kuko si bose baba bamenyereye ingendo cyane si bose baba bamenyereye ingendo hari abantu bavuga ati ibintu vy'ingendo n'umunsi arabikoze rimwe kabiri ugasanga kuko n'ibintu bigenda birahindagurika ugasanga ejo byahindutse atabizi yarasanze bimenyereye kwa kundi ugasanga uwo munsi agiye ugasanga ibintu byahindutse mugabo tugenda twi-updatinga ku mukiriya wese aje tukamufasha mu buryo bwose hari ikintu mwavuze numva ni kubabaza nk'ikibazo mwavuze ko like mushobora kurondera ubuzi abantu Dubai mugabo hari abantu bamaze kumena bavuga ati Dubai ko bagenda y'abantu benshi mbega ni Dubai gusa canke hari n'ibindi bihugu mushobora kuvuga muti uyu nyito ushobora kumurondera kiraka akagenda like ni muri Dubai gusa canke muri Europe muri Asie muri Amerika ni hose canke polo mu mabacari Dubai nakabijya tubabiki garuko byo tuzobamenyesha ko ari andi ma contrat turiko turagiranira mu yandi ma company yo hanze rero nakabijya cane nizere ko abakunzi ba Shine TV bazoba bambere kumenya cyane vraiment cyane tuzobajya kara mugaruke kabisa reka tubwire abakiriya barindira hariho n'iyindi service dusanzwe dukora kubijanye dukora n'ama entreprise agiye atandukanye cyane gose turabafasha muri ubwo buryo gukora ama voyage gukora ama entreprise usanga n'iki kibazo tuba dufise hano mu Burundi c'amadora ataboneka n'ingoga turabafasha mu entreprise agiye atwitura yose hama tukabahereza amatike hama bakaturiha mu nyuma ako niko kabijya dufise nitwirukanga nyuma y'ama entreprise agiye atandukanye ngurumva ngo turihe turihoya turagira ico cizere nkuko nabikubwiye kare entreprise yayo yose tugiranye amasezerano avuga tuti muzoturiha après 15 jours canke 10 jours gutyo n'ama convention twahanye hama tukabahereza amatike hama bakavoyage societe kazi katuriha mu nyuma umukiriya canke abo baje biyo entreprise bamaze gufata ingendo za hari igihe ushaka gusanga hari nk'inama irija ibaye usanga muri uwo mwanya wo kurondera amadolari iyo nama bariko baracegwa canke amaformation rero turafise nako kabijya ko kuvuga tuti nk'entreprise yaba yatwizeye tugakorana tukabahereza amatike ahari hose hano kuri ino si bakagenda gukora muri izo gahunda zabo hama bagarutse canke bakaturiha muri yo intervalle tuba twahanye bivuze ngo ubu unyejeje nogenda muri entreprise X nkabwira bati mwebwe ni mwagira ikibazo c'indege cyo mukagira agence mukabana mwatabuze itike ni maronka amadora mukaza ngaha muri Kings muzoronka ntozeye service mwifuza iri full vraiment full kabisa urumva muri ubwo buryo tuba dushaka ko umukiriya aryoherwa kandi agira mukagirana niyo confiance cyane gose ama entreprise bizwi hama tukagiranya amasezerano ya partnership hama tugakora twese tugatera imbere haba entreprise yabo kunguka na entreprise yacu kunguka twese yama tugaterera iterambere ry'igihugu nkuko imbona yakazoza ya y'umukuru 2040 umva ariko je ndabona mwebwe 2040 muzoba mwamaze gushika cyane kuri Burundi bwifashe nibaza ko vraiment jewe urere ikintu ngira nkora ngende mu entreprise yose ndondera abakiriya kuburyo je muzomuha bwitike mumbwira muti genda ufata akaruhuko cyane twebwe rero turadufise nako kabijya ko kumva y'umukiriya wacu aho kandi ibaze nk'umuntu azanye abakiriya nka 20-30 kabisa twebwe turadufise ukuntu dufata umuntu wacu neza ugasanga turawukwitesha ibyo tuguhaye itike y'indege ukagenda si wewe wenyene si umuntu umwe tumaze kubikorera turabikorera abantu benshi mugabo bien sûr baba batwizeye jewe ngira ndondera itike yo guheza iyi sama ndondera abakiriya n'abantu bashanye TV byanse n'abandi bose baza kubikurikirana ahantu hatandukanye urumva vile mudashaka kurira kuruhukira nk'ahantu quelque part isifi ko kwiza abakiriya bagusabye abura nanje ngenda biruke kugira ngo muze mu magateke nje kuruhuka
vraiment nukuri mbaye ndakugarantisa cyane ko yuko ari ibintu byuzuye cyane kandi nawe uzobibona kabisa. Yes. Wavuze ikintu numva gikomeye cyane, numva ntogera ntabwiye abakunzi bacu. Hari igihe abantu baraba ikiganiro mugabo bakavuga bati none umuntu uzomukura he ko twamubonye mu kiganiro, bakatubwira ko umuntu azanye umukiriya bashobora kumuha amafaranga ugasanga arabuze ingene aba contact. Mbega natwe tubwira adresse d'abord yaho mukorera kubera ko tunashobora kwivanga bivuga nabi bakatubwira adresse yaho mukorera na nimero umuntu azanye umuntu ashobora kubatora ko byoroshe kugira ngo niyironkera uwo muntu ivyo 70 ntibize bimucike. No koreka kabisa. Yeah. So adresse yacu ni adresse yoroshe ni mu gisagara ci Bujumbura. Yeah. Dukorera muri Rohero amaja uri kuraduga kuri Fidodido mugabo n'urashika kuri Fidodido irabana Avenue Mwaro muri gare 303 Police biko C1 aho niho tuba turi dukora amasaha menshi dukora kuva 2:00 gushika 18h aho mugabo n'inyuma y'amasaha y'akazi twaguma mugakora cyane gose uko twaritavye umuhamagaro kabisa nukuri umbaje twaritavye umuhamagaro dukora amasaha 28 kuri 28 hama inomero zacu ni 68 007 118 izo ni numero privezi wanje ariko numero z'akazi ni 61 85 122 izo ni numero z'akazi aho umuntu wese naho buri hehe turakwitaba tukakwitaba twagufasha twakumviriza ico ubushaka nama twagutunganyiriza bivanye n'ivyo ubushaka tugufashemo. Yes. Hari akantu kamwe nshaka kugira ndakubajije imbere ko turangiza kuko termo umuntu azogira ikibazo ngaho azoza kukibariza muri commentaire kandi numvise muri abantu beza mwabahaye nimero antuka bazobaza ati ibintu bimeze gute na gute na gute muzoba muri prêt kubishura ariko mu byo nabonye byo reka ngerageze kubavuga nanje ko nabonye muri abantu batandukanye n'andi agence kuko mufise utubijya twinshi na cyane mu kwitaho aba babituye. Hari abantu bategura des événements ugasanga iyi ni sama hari abantu ko bategura ama événements menshi kandi ugasanga ayo ma événements arimo aba diaspora bataratabuza n'amatike yo gusubira inyuma cyangwa ugasanga nabariko bategura gufata ingendo. Mukorana gute nabo bantu haba mu byo kugirana des contrats kugira ngo iyi agence yanyu baze barazivuga muri ayo ma événements muri ayo ma events hari abaza Miss Burundi hari n'izindi zitandukanye. Urakoze kuri ico kibazo kiryoshe kuko tuba dukeneye ko abantu bose batunganirizwa mu buryo bwose kandi no kufata agence yacu ikamera n'abarundi bose na cyane ba diaspora bo bagiye ko bari mu events benshi cyane gose turabafasha mu gutanga ama sponsor aho tuba tugeze tukabashigikira mu buryo bwose rero nka Miss Burundi canke ayandi ma event agiye atandukanye iyo twituye turabatunganyiriza tukaraba iki nakiriya ko gitunganije neza kuko abantu bose bugira twakira c'est vrai turabakira bose ariko turaraba mbega umuntu atwituye ameze gute apanze organisation ziwe zipanze gute bino nk'ivyo antuka dufise umutima wagutse nkuko kuntu dufasha umuntu kuronka 70,000 urumva nejo haja amandi ma entreprise agiye atandukanye nta kibuza ko tubafasha kuko tuba dufise umutima wagutse cyane. Hari ikintu apotre yavuze narigiye ntavuze ko numvise avuga ati urashobora kuba ufise voyage ushaka kugenda disons nko mu Rwanda Uganda n'ahandi hose aravuga ati iyo umuntu atwituye akaba afise itike idakwiye tashaka kumurungika kari hagaruka bikintu bifise urashaka kubiduha ku muco gatoya numvise avuga ati umuntu ashobora kuriha igice canke akabari 1% like ivyo ko mwavyumvikanye ico kintu wese tukivuga n'igihe apotre yarigeze kivuga ahantu ndavyumva ariko akivuga ego cyane gose ni service yacu kuko tugira ubwizigirwa ku bakiriya hari igihe umuntu aba arose urgence ya voyage ugasanga amafaranga y'itike na afise yose
tuvuga tuti nko kumugurana basi disons nk'ubu jewe reka twakarorero koroshe jewe ndashaka kugenda Dubai kumarayo indwi zitatu mugabo muri ayo mahera mfise yanje itike ntakwiye muramfasha gute cyane gose ukuntu tubafasha ego umukiriya wacu tuba dushaka ko atubwiza ukuri ego dushaka ko atubwiza ukuri katubwira ati jewe bivanye n'urugendo rwanje mbafise ego mfise amafaranga angana gutyo ego tukavyiga ko tukaraba no mukiriya by'ukuri ko ari umwizigirwa tukaraba ni nka kujya kwa banki banki iyo ugiye gusaba ingurane irakwigako karaba ko kwija amanome y'iyo credit murasa kwacu rero tuvuge nkuko tunabivuze kare dufise umutima wagutse turaba ko umuntu akwija ibisabwa akavuga ati jewe bivanye nuko nzobishura nuko tukavyiga ko tukabona ko yuko bikwiye hama nta kibuza ko dushobora kumutabura itike hama akagenda akavoyaje akayazana canke akayarungika bivana n'ukuntu tuba twagirana ibiganiro twahujije ari ibintu bisabwa ko yuko ashobora kugenda d'urgence adafite amafaranga akwiye umuntu turamufasha muri ubwo buryo mubwirega mukora nka banki mwe muri abantu beze nukuri mukora nk'amabanki kuko umuntu ageze kuri iyo level yo kugira ati umuntu tugirane dusinyiranire amasezerano yuko azozariha ayo mafaranga antuko ico n'ikintu gituma ahubwo ico kintu ndumva gihambaye ku buryo n'abantu bobagira ubwiza kuko ari umuntu ashobora kubura amahera par exemple akaba afise voyage ejo mo akaba azi ko ayo mahera après 2 semaines azoba yafise akavuga ati okay sindayaronka mugabo après 2 semaines nzoba ndayafise ico gihe urumva biba vyoroshe ko ashobora kuvoyaja hama mukavyo kumvikana nyazo yariyo cyane gose ni bya bindi tuvuga ati tugiranira ubwizigirwa hagati yacu n'umukiriya wacu kuko nk'uko izina ribivuga ni king nkuko dufatisha umukiriya wacu naho yaba afise adafise amafaranga akwiye muga tukamufata nk'umwana uri kuko n'umwana agiye gufata ingendo agiye gufata indege yagiye yego turamufasha nk'umuntu nyene mwamaze kumugira uwanyu deja ko yabaye yinjinga urumva tumufashe neza azogenda kutuvuga hanze kuko umuntu umufashe neza uramwitwararika mu buryo bwose nasanze entreprise niyo yigira marketing amaservice niyo yigira marketing kubera ko nk'uwo muntu yamaze kubikora akaronka nk'uwundi muntu afise ikibazo nk'ico aramurangira kandi urasanga bose bagiye bararangiranira reka ndabashimire cyane kandi yego karibu cyane vraiment muri Azanye muri King's Travel Agency dukora imisi yose nejo nimwashaka kugaruka muzogaruke hama tubakire neza cyane gose nuko twabakire neza kare nukuri ndabibaza niba azoza kubona ikiganiro twatanze azobona ko umuntu nari sawa cyane burakoze